nyurat aksara Bali. Sekolah alit-alit sampun mlajahin indik aksara wianjana, sané makénnyané plekutus, niki aksara ha, na, ca, ra, ka, da, ta, sa, wa, la, ma, ga, ba, nga, pa, ja, ya, nya. Taler wénten gantungan muah gémpélan. Gantungan genahnyané ring betén aksara, yéning gémpélan genahnyané ring samping aksara. Niki taler wénten pangangge suara. Niki masuara i, u, é, a, o, lan e. Taler niki wénten pangangge tengenan, sané makéhnyané papat sakadi riki. Sané mangkin sapunapi tata cara nyurat aksara Bali. Niki wénten conto. Cingak gambar puniki. Napi sané wénten ring pikayun alit-alit nyingakin gambar puniki? Nggih, umpami niki Dilan. Sapunapi nyurat Dilan? Sakadi puniki. Nyurat Dilan, kapertama nyurat da dumun, aksara da, dagingin ulu, la, na. Mangda masuara en, ring wusan na puniki dagingin adeg-adeg. Punika taler yéning alit-alit nyurat kruna bagus, sakadi puniki. Ba, ga, suku, sa, muah adeg-adeg. Masuara. Inggih, sané mangkin sapunapi nyurat kalih kruna sané madaging gantungan. Niki contonyané. Coba cingakin gambar puniki. Napi sané wénten ring pikayun alit-alit? Imbanyané niki, jegég bagus. Niki jegég, niki bagus. Patut napi nénten? Nggih, patut. Sapunapi yéning alit-alit jagi nyurat jegég bagus? Driki masuara jegég bagus. Kemaon iwang. Napi sané ngawinang iwang? Ring tengah-tengah kruna nika nénten dados nganggé adeg-adeg. Sapunapi sepatutnyané? Asapuniki nyurat sané patut. Driki wénten kruna jegég bagus. Yéning alit-alit manggihin ring kruna nika, kalih kruna, wénten konsonan, huruf mati, katemu huruf mati, dadosnyané huruf mati sané kaping kalih punika manados gantungan. Niki sakadi contoh, jegég bagus. Nyurat dumun je, gé, ga. Mangda a ring gé puniki ilang, punika patut dagingin gantungan ba. Wau nglantur nyurat gu, sa, lan mangda a ring sa punika ilang, dagingin adeg-adeg. Dadosnyané sapuniki nyurat jegég bagus. Sapunapi, aluh napi nénten? Imba sané lianan inggih punika nyurat tukad Badung. Cingak wénten konsonan dan konsonan. Dadosnyané nyuratnyané surat tu, ka, da. Karena konsonan ketemu konsonan, konsonan terakhir nganggén gantungan. Ba,